Avuxeni avuxeni varhandzi ni vaseketeri va music wa Xitsonga. I Papa Khwatswa le Bush vile nakambe amukela hinkwerhu mi swi vonaka eku hi joyina eka siku ra namuntlha la ka channel leyi titweneni mi amukelekile. A hi veni ndyangu wun'we kusukela ka namuntlha. Kombela u pressa e button leyi kwalani ya subscribe button, u like, u tlhela u share ni video. Namuntlha lawa hi vulavula hi matimu. Loko mitirho yi nga vulavuli hi ta yi vulavurisa, ku vula ka President Benny Mayengani. Hakunene maxaka, matimu ma tsariwile. Hi nga vulavula leswi hi lavaka ku vulavula swona, hi nga nkemba laha hi lavaka ku nkemba kona, hi nga sola la ku hi nga solaka kona, hi ku a swi xaviwi swoleswo, munhu wo endla hi ku vulavula ntsena, mara e mitirho yo vulavulaka. Hi swi vonile Benny Mayengani i kume ku yo tititi lembe leri, van'wana va humesile ti-album, van'wani va humesile tinghoma ta vona, mara ku yo hwi. U famba la mathavheni a ku yo hwi, etimovheni a ku yo tititi, mara a fika President Mayengani a humesa December Revolution, la vuthu se yi nga suka koho manjhe hinkwako se ku biwa Benny Mayengani. Loko u famba thavheni, Benny Mayengani from ti-16 ku fikela ti-24, from 24, 31, ti-1, even lembe leri ra 2020 wa swi twa loko vanhu va dzumbile hansi ka minghoza, va tidyele manghoza hi ku mali a ya ha ri kona, van'wani va babalaza, van'wani se va jika ku biwa Benny Mayengani. Ni vonile ka ta ku tala ku tsemiwe hi phuza ni famba elembe, more especially eLimpopo. Loko u nga yimi na swona leswi ni vulavulaka swoho, u free ku comment-a, ku a hi hinkwerhu vhele hi nga ti-fans ta Benny Mayengani, and a hi nkingha yoleyo, un'wana na un'wanyana i ni right ya yena ka tiko leri. Mara khensa swinene ku va hi ve swin'we le ka channel leyi ku support hi ndlela yoleyo. Loko hi vulavula hi vona, loko hi endla ti-video hi vona, i ndlela tin'wani ta ku va hi va support va emahlweni. Hi va rhandza hinkwavo hi ku angarhela. Tinqambi ta Xitsonga ti yisa emahlweni, ta hi kurisa hi minkarhi hinkwayo. Kombela hi comment-a mavonelo ya wena. Ni kombela u share, u subscribe, hi ve ndyangu wun'we. Khensile.